Dom, payo kito beradu ilalang. Payo, siapo takut? Payo. Ah, menang aku, Del. Hai, kalah nah. Dah, kito main lagi. Ah, menang lagi aku, Del. Sudahlah, master aku di main ini. Nah, sekali lagi, nah. Pasti kali ini aku menang. Hah, cupu. Ya, cak itulah, Yuk, eh. Terkadang kito juga harus sedikit tahu background keluarga wong lain tuh cak mano. Jadi kito tahu apo yang membuat dio melakukan hal itu. Iyo sih, Bal. Aku jugo tekejut ngapo dio biso tibo-tibo marah besak. Padahal kan awalnyo bekawan baek-baek dio tuh. Iyolah, Yuk. Namonyo jugo manusio. Pasti ado titik di mano dio bakal marah. Emosi dak terkendali. Yah, semoga be wong itu sadar, ye. Kalo banyak yang terluko di sekitar dio. Apolagi wong deketnyo. Dan pasti butuh waktu yang lamo untuk dimaafi. Iyo, eh. Susah nian emang kito buat ngendalike emosi dalam diri kito ni, apolagi untuk maafke jugo. Agak susah buat nian dijalani. Nah, itu si Fadil ngapo? Fadil, kau ngapo rai kau ni cak sedih nian, dianut budak kau yo? Idak, Yuk. Jadi ngapo, Dil?